Tsoom phooj ywg na, no yog tus niam tais ntsuab tuaj ntawm tog yaj tuaj na. Wb tseem los nrog nws tham ntawm no. Koj lub npe hu ua Hli no los? Lub npe hu ua Hli no los? Puas yog na? Qhia ncaj lawm. Yog nkauj Hmoob xeem Yaj na. Puas tau muaj tus hlub? Tab tom yuav muaj los? Txawm muaj thiab tsis muaj los kav liam, tab sis hnub no tuaj ua niam tais ntsuab ces kawg yuav tsum tau qiv rau sawv daws na. Dhau qhov no lub rooj tshoob no mus ces yus muaj yus tus los tsis ua cas lawm na. Ua cas teb kiag ntawm koj xwb mas cas koj tseem khiav na? Phooj ywg na, ntawm no yog peb tham tshoob na. No ob tug me koob tog yaj thiab peb ob tug me koob tog muas na, tseem sov sim tham tshoob seb peb puas yuav tsim tau tsis ntsuab tsis ze tau thiab na. Peb paub tuaj sawv tseem twg mas sawv peb paub tsis sawv kom tus niam tus txiv vaj mus vaj mus tsev. No yog ob tug me koob tog yaj ne, ob tug sab tom no na. Ob tug sab no yog peb ob tug me koob tog muas. Tseem tham seb peb puas tau cog tau kev neej kev kav, tim ntsuab tim ze tau peb lub rooj tshoob puas yuav mus tau zoo nkauj na. Txawm li cas kaj ntug tag kis mam li rov thaij rau nej sawv daws nrog peb pom thiab raws raws peb ua noj ua haus na. Thaum ub peb ua tshoob peb muab rooj hmab rau xwb tiam sis mas zaum no peb ua yam rooj siab siab ntau rau xwb rau qhov tias yuav zaum ntev sib tham ces yuav sab sab thiab ces tau zaum cov rooj siab no na. Peb ua tshoob ces yeej koj cev mus kuv cev los, koj cev mus kuv cev los na. Tham ib nqe ces yuav tsum tau haus. Thov txim ntau na, kuv tsis laib thaij thaum pib kiag lub rooj los mus tab sis tib dhau ob peb txheej caw lawm na. Ob peb txheej caw, ob peb zeeg dhau lawm, ob peb nqe dhau lawm na, thaij tsis laib na. Niam twb ua txiv tab sis peb plaub tug, peb ua ntu zus na, txhaum los peb plaub tug txhaum mog. Peb yuav sib coj noj thiab sib coj haus sib coj lus, kom qhov twg tias ho tsis haum, qhov twg ho tsis haum xeeb li cas los twb muaj tib sab twg, peb yuav sib coj kom txhob me siab mog. Nej lub siab nyeem kua npo, hnub no tuaj xeeb neej xeeb tsav tuaj ntsuab tim ze lawm ces txhob me siab wb ob tug nyob rawv ntawm nej lub siab, nej nyob rawv wb lub siab, peb plaub tug ua ntu zus, kom lub rooj tshoob kom tuaj npo, tshoob noj kom sawv tus yees tuaj kom sawv tus ntua xwb na mog. Es txhob me siab no na mog. Haus qhov no na. Kuv luag tsis tau los los ib yam li os. Kuv tham ib yam lub siab, neb ob tug tuaj nuav tuaj los yog neb ob tug ho tias tuaj tom txiv tom ub tuaj los yog neb siab loj thiab. Tej zaum hnub no neb khov es wb yeej khov xwb no yom. Tsis khov es wb los wb cam pees tias wb ua txiv no yog wb lam ua txiv xwb no wb ua tsis tau thiab na, wb khov khov xwb no na. Peb ua tshoob mas lom zem kawg na, muaj qhov tham tiag tiag thiab muaj qhov tso dag tso luag thiab lom zem kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Peb tib co uas kheev kheev ua tshoob ua ke mus los thiab ces sib paub ces yeej thaum tso dag kuj tso dag thiab lom zem kawg na. Muaj tej qhov tso dag kuj lom zem kawg nkaus thiab na. Peb ua tshoob ces koj cev mus kuv cev los, koj tham tas koj nqe ces kuv tod cev. Ua cas thaum ub ua tshoob kawg li muaj ceem kawg thiab, cas zaum no zoo li peb ua tiag tiag thiab ua si thiab no ne. Thaum ub mas ua hais tham peb cov qab ntsoov no ces nkaus li muaj qhov tau tseem tau tsib tso dag ua si thiab na yom, thaum mas tsis muaj qhov tsib tso dag rau qhov tias qhuas ces mus li thiab. Yog, thaum ub mas raws kuv xav mas nyob deb deb nyias lub zos ces mus ces koj txawv txawv kuv txawv txawv ces tsis zoo tso dag li no na. Ua zoo nkauj, no ces ua zoo nkauj xwb na, tsis muaj qhov ua kom qaug qaug. Ua kom ua nws muaj txheej xwm li ntawd xwb, yeej haus tsawg tsawg ua kom zoo nkauj xwb. Zoo li peb mus Noom Hej ces qaug tiag tiag lawm, ua tshoob Noom Hej no yog ua ntawd na. Pab tom no mas tseem haus cawv ntev kawg kiag tos lawm, lom zem kawg nkaus, tseem peb yuav tau ntuj nti xwb. Ua lom zem kawg kiag li tsam no. Lub rooj no tsis tau lawj kiag li, tseem maj mam haus tos. Cov mej koob lawv tseem tham na, tseem haus lawv tseem tham nyob rau sab hauv na. Nej caum caum peb saib peb, ib chim saib peb yuav sib tham li cas, peb puas yuav tau nqaij noj cas na. Kwv tij phooj ywg sawv daws tseem nyob no, ib chim yuav pab peb ua hauj lwm na.